Ba kategori F12 F13, atlet Sarawak Siti Zubaida Poini enggau Nur Kalsum Fadil bela enda lebu mai pulai midul emas enggau pirak ba pekit nya. Siti Zubaida mujur ngerikod 20.24 meter ngalah ke bakih iya Nur Kalsum ti ngerikod 15.36 meter. Siti Zubaida maya dirandau madah keterubah suba iya endang atlet olahraga trek sebedau ngaga pemutus ngambi bagi ba olahraga padang. Jadi asalnya saya dulu lari, tapi lari saya kurang sikit, jadi saya bertukar arah lah. Jadi acara ini mungkin saya boleh makan sikit, jadi inilah hasilnya.